Asini ruhama dihamu doho dame nasian di bata amata. Nang sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dia mua kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata. Tabegema hata ni debata di hita na gabe barita naudi di pertanyata di Budarion ima sian pesalmen bidu 105 mamukamai sian ayat sia rode ayat 10. Jadi hujahama dihita songonema. Yang goho ali Israel marhaposan tu Jahoba maho ibana do pangurupi doho lombu-lombu nasida. Ale pinau pernisiaron marhaposan tu Jahoba mahamu ibana do pangurupi doho lombu-lombu nasida. Hamu ale akana makabiari Jahoba marhaposan tu Jahoba mahamu ibana do pangurupi doho lobu-lobu nasida. Nunga diingot Jahoba hita ibana mamasu-masu ibana mamasu-masu pinong perni Israel ibana mamasu-masu pinong perni siar. Ibana mamasu-masu akan makabiari Jahoba. Akan mek do akan godang. Sai abbaan ni Jahoba do Tuhamu doho tu pinoparmuna. Aka na pinasupasu dohamu sian Jahoba. Si topa aka langit do tanon. Jahoba do napuna aka langit ni langitan. Alai anggotan on nunga dilehon tu jolma manusia. Dang tagamo pujio ni aka naing mate Jahoba. Nang sude aka nang tua tu tano hasonangan. Alai anggohita sai pujuta jo Jahoba olat nyon rodi sadedeng-delengna. Haleluya. Ima yang go saha ni hatani Tuhata. Dia mua kadongan saha porsiaon. Borhak sian isedo debata. Isedo Tuhan Yesus di rohata. Asa tumakas dihita panadayota taringot tu ibana. Karena ada banyak orang yang mengaku dirinya sebagai orang Kristen, tetapi dia kurang mengenal siapa Tuhan Allah, siapakah Yesus Kristus, siapakah yang dia sembah. Ujungnya, gabe maol maibana tuisedo marhaposan dirina. Dia mua kadongan diajari turpukondo hita. Au sugari tazahasian mulai ayat sada dipaingo parpesal menodo hita asa margogo hita jalahot haporsiota di debata atik pe aka namangela-ngela jolma atik pe godang aka paru kilo na tabolus di Gultaun. Jadi Pemasmur mengatakan supaya kita tetap di dalam iman kepercayaan kita sekalipun banyak orang yang mencemooh, sekali banyak orang yang mengejek-ejek siapakah Allah kita itu. Nah, dia mua kadongan sa porseaon boido tahilala di nguluta siapari. Apalagi di tonga-tongani na umoti kita sian nasida. Uluso
tabege hata siapa ke Allah kalian? Ise do di batambuna. Jala ulas do rohani halaki marnida molo marukil kita, molo marsitaono do hita, gariada rodo hata nasida madok, naso margogo do di batamunai. Di manakah Allah mereka? Sehingga tidak ada yang mau membantu. Tidak ada yang mau menolong. Nah, di dalam hal ini kita bisa bimbang. Bisa ragu. Ultahe. Tuisi donaing au marsobba. Molo de batado nama golui. Buasa au di pasobu. Dia kana songonon. Buasa ma pasikasorin aka parukilon na masa tuau. Boidoi mabaing ganggu rohata. Dia mua kadongan sa porsiaon asa turpukoma madok tuhita ape namasa natadopi namasa sian hagogoni tanoon, hagogoni sibodis, hagogoni hagodapon, songo namasa dinadeba di bangsa Israel, gabe marbalik nasida tu debatana asing, soba nasida tu debatana asing, unang ma dohot hita, taringot tusi, alai takas ma pamujota parsobota tu debata nama nopa tu debata nama ngulu dihita. Ainakin nunga didok mulai sian ayak sia rodia saplusada yang goho ali Israel marhapo santu Jahoba maho ibana pangurupi do lombu-lombu nasida. Napa dua undido. Ale pino parnseharon. Marhapo santu Jahoba mahamu. Ibana pangurupi do lombu-lombu nasida. Napa turukon. Hamu aliakana makabiari Jahoba. Marhapo santu Jahoba mahamu. Ibana do pangurupi jala lombu-lombu nasida. Jadi dipaingot perpesal menodo. Supaya kita sungguh-sungguh menetapkan hati dan iman kita. Mempercaya dialah Allah yang menolong kita. Allah yang menjadi kekuatan kita. Menjadi perlindungan. Menjadi perisai kita di setiap kehidupan atau tantangan yang kita hadapi.